Hnub no zoo hnub zoo nyoog na, tuaj txog Paj Huab thiab Vauv Tub nkawd lub tsev. Ntawm no yog Paj Huab niam thiab ob tug niam poj cuag sib tham. Thaj teb no ua, thaj teb no nkawd ua thaj teb no na. Zoo siab kawg hnub no zoo caij zoo nyoog tuaj txog Paj Huab lub tsev uas Paj Huab yuav tshiab nyob rau nram Oklahoma na. Lub tsev zoo no nws tu qaib tu tsiaj tu txhuv tib yam thiab. Tej no yog me nyuam qaib, tu qaib tag nrho, ib hnub tsis tau tso qaib no. Khwv khwv tsis tau tso qaib no, qaib coob kawg. Yuav peb tug qaib laus laus rau no. Ua tsev qaib zoo kawg thiab yug tsiaj yug txhuv rau hauv no thiab. Tuaj txog lub tsev no nyob kho siab kawg, nyob kho siab kawg na. Nyob no nyob deb deb kawg, nyob kho siab ntsuav xwb. Av ntau kawg tiam sis mas kuj tsis paub hais tias yuav zoo li cas. Nyob ib hnub xam hnub hmo xam hmo xwb, nyob ua twj cuab puag tom tej hav zoov xwb mas kaj siab tiag tiag na. Yeej tsis muaj neeg thab koj, tsis muaj neeg hais ib lo lus rau koj kiag. Xav nyob nraum zoov tas hnub los yeej tsis muaj neeg kom na. Nyob tas hnub los yeej tsis muaj neeg xyuas, tsis muaj neeg pab li mas zoo heev. Kho siab tsis kho siab kiag li. Nyob mas nyob kaj siab lug xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog Paj Huab thiab Vauv Tub nkawd lub tsev tshiab nyob rau Tulsa, Oklahoma na. Nkawd kuj tsis ua ub ua no, nkawd tsuas nyob nram no yuav lub tsev no xwb es yuav tau lub tsev no ces los nyob tu tsiaj tu txhuv thiab los ua hauj lwm tib yam nkaus xwb na. Es tau tuaj pom nkawd nyob nram no. Qaib coob kawg na, ub, qaib coob kawg. Tso qaib coob kawg ntawm no.